Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Mustamin Hafifi selaku pimpinan Pondok Pesantren Nurus Sa'adatain Nahdlatul Wathan Gonjong. Kita doakan beliau, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipanjangkan umur beliau, mudah-mudahan segala hajat dan cita-cita beliau dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para tulab dan talibat, jamaah pencinta pengajian, rahimani wa iyyakumullah. Tentunya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada pagi hari ini kita masih diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesempatan, diberikan umur yang panjang. Ya, tentunya kita sebagai hamba Allah bersyukur terhadap nikmat-nikmat ini. Selalu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah kami, ya, untuk selalu ingat kepada-Mu, untuk selalu berzikir kepada-Mu, untuk selalu bersyukur kepada-Mu, dan untuk selalu beribadah dengan baik kepada-Mu. Kemudian salawat dan salam tak lupa kita hadiahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kelak di akhirat kita mendapatkan syafaat daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat, jamaah pencinta pengajian, rahimani wa iyyakumullah. Kita lanjutkan pengajian kita yang kemarin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu annahu qal. dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meridai beliau. Wa karramallahu wajhahu, dan Allah memuliakan wajah beliau. Annahu qal, sesungguhnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, apa kata beliau? Kharajtu yauman. Saya pernah keluar ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saya pernah keluar bersama Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Faqala, kemudian baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda. Apakah sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Ya Aliyu, kullu hammin yanqati'u illa hamma ahlin nar. Fa innahu la yanqati'u, wa kullu sururin wa ni'matin tazulu illa surura ahlil jannata wa na'imahum, fa innahu la yazulu. Ya Ali, idza adznabta dzanban fala tuakhirit taubata ilal ghad. Fa inna ilal ghaddi masafatun ba'idatun, wa hiya mudhiyu yaumin wa lailatin, wa asa alla tudrikal ghad fatatub. Luar biasa niki, para jamaah. Pesan, ya, wasiat, nasihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Tentunya pesan niki sebenarnya bukan semata-mata untuk Sayyidina Ali. Tetapi, ya, lebih umumnya pesan ini untuk kita sebagai umat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kata beliau, "Ya Ali, wahai Ali, ya, kullu hammin, semua kesusahan, ya, setiap kesusahan, setiap kesulitan," kata beliau, "yanqati'u, akan terputus." Apa maksudnya akan terputus niki? Araq batas akhir niki. Lamun pelungguh susah, ya, araq akhir susah niki. Lamun pelungguh sedih, sedih niki araq akhir. Ya, araq putun. Ndeq mungkin terus-menerus sedih, ya kan? Ndeq mungkin terus-menerus susah. Ndeq mungkin terus-menerus kesulitan. Araq akhir. Ya, semua kesusahan, semua kesulitan niki, para jamaah, ada akhirnya, akan terputus. Ya, mungkin saat ini, ya, pelungguh sedang ditimpa kesusahan, ya, suatu hari nanti kesusahan niki akan hilang. Ya, maksud beliau niki. Jadi semua bentuk kesusahan, ya, akan sirna. Ada batasnya, ada akhirnya kesusahan niki. Angkaq dendeq de apa, dendeq de merasa seolah-olah kesulitan, kesusahan yang pelungguh alami saat ini seolah-olah ndak ada batasnya. Ya, tenang saja para jamaah. Ya, semua kesulitan, semua kesusahan niki semuanya ada akhirnya, ada batasnya. Ya, yang tidak ada batasnya, kata beliau, illa hamma ahlin nar, kecuali kesusahan, kesedihan, ya, kesulitan ahli neraka. Ya, kesusahan, kesedihan, kesusahan ahli neraka. Ha, kalau kesusahan ahli neraka niki, fa innahu la yanqati'u. Ya, sesungguhnya kesusahannya, kesedihannya, ya, kesulitannya tidak akan ada akhirnya. Ya, jadi, ya, orang-orang, ya, yang dimasukkan neraka oleh Allah Subhanahu wa taala dan dicap, ya, kekal di dalam neraka niki, kesedihannya, kesusahannya, sakitnya neraka niki tidak ada batasnya. Ya, tidak ada batasnya, tidak ada akhirnya. ya, kesedihan, kesulitan para penduduk neraka niki. Lamun leq dunia niki, jari para jamaah, sesusah-susahnya kita ada akhirnya, susah niki. Sesedih-sedihnya kita, sedih niki ada akhirnya. Ya, sesulit-sulitnya hidup kita, ya, kesulitan ini akan berakhir suatu saat nanti. Tapi yang tidak akan pernah berakhir niki adalah kesulitan, kesusahan, kesedihan, kepedihan, ya, para penduduk neraka niki. Ndaraq akhirnya niki. Ya, terus menerus dia akan disulitkan, ya, disakitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deben tegebuk empok otak niki, belah otak niki, sambung malik. Tulakan maraq bengan. Tegebuk malik, belah otak, tulakan maraq bengan. Terus begitu niki. Jadi tidak ada akhirnya niki, para jamaah. Ya, siksa, rasa sakit yang dialami oleh para penduduk neraka niki ndak ada akhirnya, ndak ada batasnya. Ya, lamun tecungkil mata niki, ya, kepetek mata, pasang malik, tecungkil malik, pasang malik, meno doang. Ya. Jadi kesusahan tiang pelungguh leq baun dunia niki jaq ada batasnya. Ya, maka dendeq de ngeluh. Nggih, dendeq tiang pelungguh ngeluh. Karena ya, apapun kesusahan yang kita alami pada saat ini, ya, tentunya akan ada akhirnya, akan ada batasnya. Ya, akan ada batasnya. Aren jaq teirup leq dunia niki, para jamaah, rukun niki. Mut masin pelungguh niki irup leq baun dunia niki rukun, susah seneng niki pasti tedait nah. Susah seneng niki pasti tedait. Laguq ndeq temele susah doang leq dunia niki. Ndeq temele endah seneng doang leq dunia niki. Ya, pernah kita susah, juga pernah kita senang. Ya, leq baun dunia niki jaq, para jamaah. Ya, begitu. Maka itu nasihat, ya, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Segala bentuk kesusahan akan ada akhirnya, akan ada batasnya, kata beliau. Kecuali kesusahan, kepedihan, rasa sakit yang dialami oleh para penduduk neraka. Ya, terus, ya Allah, tidak ada, ya, tidak ada apa namanya, tidak ada batas akhirnya. وكل سرور ونعمة تزول. Demikian juga sebaliknya, kata beliau. Segala kebahagiaan, segala rasa nikmat yang tiang pelungguh alami leq baun dunia niki tazul, akan sirna. Nggih, ndeq mele, ndeq mungkin bahagia doang. Mungkin jelo mangkin niki bahagia, ndeq ketaoq lemaq aru. Nggih, ndeq ketaoq lemaq aru niki, para jamaah. Ya. Jadi segala kebahagiaan dan kenikmatan niki tazul, akan hilang, akan sirna, akan binasa. Maksud beliau niki araq bates niki kebahagiaan niki. Lamun pelungguh senang, kesenangan niki araq bates. Araq bates. Nggih. Lamun bahagia leq jelo mangkin, ya, ada batas akhirnya bahagia niki. Suatu saat tiang pelungguh akan susah. Ya, terus begitu niki, para jamaah. إلا سرور أهل الجنة ونعيمهم. Kecuali kebahagiaan, kesenangan, ya, yang tidak ada batas akhirnya niki adalah kesenangan para penduduk surga. Jadi para penduduk surga niki, para jamaah, ndeqn bedoe batas akhir. Mun tuah tama surga bahagia seterusnya niki, terus te bahagia. Ya. Dakaq jaq peseninen 12 yu, ya, 12 yu ukuran leq dalem surga niki, ndeq tesiliq siq sebinian pelungguh. Ridho. Ndeq naraq silih. Molah te leq dalem surga niki, ya. Pelungguh tesiliq niki leq baun dunia doang. Dua doang sebinian te, terampek pelungguh terus. Lamun leq akhirat niki, leq dalem surga niki, para jamaah, orang yang paling terakhir masuk surga niki, para jamaah, kelueq sebinian, saq paling terakhir tama surga niki, kelueq sebinian 12 yu. La ilaha illallah, luar biasa niki. 12 yu niki. Ya. 12 iu niki para jamaah. Ie sebiniqan dengan saq paling terakhir tama surga. Berembe lamun dengan saq pertama tama surga niki jaq? Berarti lebih banyak dari itu. Oh, ndeq cemburu kira-kira sebiniqan, ndeq naraq istilah cemburu leq dalem surga niki. Ndeq naraq sifat iri leq dalem surga niki. Ndeq naraq sifat cemburu leq dalem surga niki. Nggih, ndeq naraq. Ya, ndeq naraq. Leq dunia doang tao naraq sifat cemburu niki. Jadi, mun leq dalem surga jaq tidak ada niki para jamaah. Nah, niki. Molah teh nggih. Molah teh. Nggih. Ndeq perlu lamun leq surga niki jaq. Nggih. Nah, niki para jamaah, jadi semua bentuk kenikmatan niki akan sirna, akan hilang, kecuali, ya, kebahagiaan, kenikmatan para penduduk surga. Tidak ada batasnya niki. Mun tuah bahagia, bahagia sudah. Seterusnya kita akan bahagia. Ya, tidak ada rasa susah, tidak ada rasa sedih, tidak ada rasa galau di dalam surga niki. Ya, tao dengan, ya, nikmat wah tepinang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, lamun leq dunia niki jaq para jamaah, ya tao susah, ya tao te seneng dunia niki. Angkaq dendeq de bengaq. Ya, lamun pelungguh masih irup leq baun dunia niki jaq pasti ente susah, pasti ente seneng. Lamun te mele seneng doang, surga tao. Lamun te mele susah doang, neraka tao. Mun mele susah seneng, dunia tao. Niki, iya tao tuah dunia niki. Ya, susah, seneng, nah, niki. Nah, itu wasiat, ya, peringatan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali. Akan saya inget-inget niki para jamaah. Ya. يا علي إذا أذنبت ذنبا فلا تؤخر التوبة إلى الغد. Wahai Ali, ya, kata Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, apabila engkau melakukan satu dosa, satu dosa niki, ya, فلا تؤخر التوبة إلى الغد. Jangan engkau, ya, menunggu tobat sampai besok. Dendeq de akhir-akhiran saq aran tobat niki. Lamun wah, apa namanya niki, wah, ya, wah tenggawe dosa, ya, udah apa, kecoplosan tenggawe dosa niki para jamaah, jangan menunggu bahwa kita tobat ni nanti. Memang aru wah tobat. Maru wah. Nah, jangan, kata beliau. Ya, bisa jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala mencabut nyawa kita sebelum datangnya hari esok. Angkaq lamun te wah, ya, mengerjakan dosa niki, dejelap. Ha? Lamun te wah gawe dosa niki, dejelap toh, taubat niki, istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai kita menunda-nundanya sampai besok. Aduh, maru bae tobat. Mangkin jaq ndeq anteq raos juluq kanak te, raos juluq ni, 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 ni. Dendeq tulak endeng maaf, dendeq tulak tobat, dendeq, lemaq wah tobat sekali-kali. Nah, niki bahaya niki para jamaah. Bisa jadi umur kita tidak bisa sampai besok hari. Ya, banyak orang yang mengharapkan, ya, banyak orang yang hidup di pagi hari mengharapkan dia bisa hidup nanti sampai malam hari, tetapi, ya, umurnya sampai setengah hari. Ya, lueq dengan irup saq leq waktu subuh niki, dia berharap bisa, ya, sampai pada waktu maghrib, ternyata, ya, setengah jelo taoqne irup. Ya, banyak orang yang mengharapkan hidup sampai besok pagi, ya, ternyata ndeqn bau nyampe sampai ma'aru. Ya, juluan meninggal dunia. Umur niki adalah urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tiang pelungguh, ya, kalau sudah kedung melakukan dosa, ya, suatu dosa, maka, ya, فلا تؤخر التوبة إلى الغد. Jangan menunda-nunda tobat niki, ya, sampai datang waktu besok. Karena, ya, kata beliau, فإن إلى الغد مسافة بعيدة. Karena sesungguhnya waktu besok niki adalah waktu yang sangat panjang. Ya, waktu yang sangat panjang, lama. Sedangkan, apa namanya, ajal niki dekat. Besok niki lama niki para jamaah. Sedangkan ajal niki dekat niki. Ya. Ya, bisa jadi tiang pelungguh dicabut sebelum ia datang waktu besok niki. وهي مضي يوم وليلة وعسى ألا تدرك الغد فتتوب. Mudah-mudahan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sandeqman dateng waktu besok bejulun pelungguh tobat. Nggih, ndeqman dateng emaq aru, wah bejulun tiang pelungguh tobat. Ya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laeq jaq araq gurun tiang leq Mekah niki, para jamaah, beliau niki jarang sugul. Ya, jarang gatin sugul beliau niki. Paling sugul lalu ngajahan. Enggak. Sugul lalu ngajahan, lalu mudzakarah, lalu ngaji, enggak taun sugul beliau niki. Ya, bisa dikatakan ya kurangan lah entan gaweq dosa niki. Ya, leq Mekah niki kurangan entan gaweq dosa. Karena jarang sugul, jarang kumpul. Lamun ndeq ngaji, ndeq kumpul beliau niki. Laguq siq hebat aran Syekh niki, para jamaah, ya. Lamun dateng ngaji niki, apa sin suruq murid-murid bejulu niki, sin suruq tobat juluq. Sebelum te mulai ngaji niki, tobat juluq. Ya, aran jaq jari manusia niki ndeq ketauq. Araq jage dosa. Ya, wah jage gaweq dosa. Ya, pasti wah niki. Ya, sehingga sebelum mulai ngaji niki istighfar 100 kali juluq. Istighfar terus 100 kali. Ya, bareh selesai ngaji nendah, tesuruq istighfar 100 kali. Beliau yang pimpin. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Terus istighfar. Nah, ini luar biasa, ya, seorang guru, ya, yang kerjaannya hanya mengajar, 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 tapi begitu datang muridnya selalu diajak untuk istighfar. Ya, istighfar 100 kali. Un pelungguh berembe niki, para jamaah? Girang de istighfar? Hah? Ya, kah sembahyang doang telu kali niki. Istighfar niki, para jamaah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, para jamaah, manusia ndeqn bedoe dosa. Maksum. Searan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam niki ndeqn care bedoe dosa. Tapi beliau, ya, istighfarnya berapa kali sehari? 70 kali istighfar. Ya, bahkan di dalam riwayat yang lain 100 kali istighfar. Ya, dalam jangka sejelo semalam niki 100 kali istighfar beliau, terus istighfar. Niki manusia saq ndeqn bedoe dosa. Lamun saq maraq kelas tiang pelungguh niki berembe? Lueq dosa ente kan? Ya, ukuran mun maraq tiang pelungguh niki ndeqn cocok 100 kali. Nggih, ndeqn cocok 100 kali. Mun bau jaq ribuan kali. Ribuan kali. Sengaq maraq kelas-kelas tiang pelungguh niki jaq, ya Allah, girang teq gaweq dosa. Ya, uleq tengaji bareh kumpul-kumpul, mulai teq ngeraos batur niki. Dosa doang niki, para jamaah. Ya, sehingga, ya, kita terus istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وعن علي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Dari Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, أن جبريل عليه السلام أتاه عند وفاته وقال: يا محمد. Ya, malaikat Jibril pernah datang, ya, ketika, ya, menjelang wafatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi menjelang wafatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, malaikat Jibril niki datang. Ya, datang menemui baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa kata malaikat Jibril niki? Ya. وقال: يا محمد، الرب يقرئك السلام. Wahai Nabi Muhammad, Tuhan, maksudnya Allah, ya. Allah menyampaikan salam kepadamu. Allah mengirimkan salam kepada pelungguh. Ya, basan malaikat Jibril alaihi salam. Ya, Allah yang menyampaikan salam. Yang pelungguh wah kira-kira Allah nyampean salam jaq pelungguh. Ya Allah, ya, malaikat maut doang ndeq bani niki. Ya, malaikat maut nyampean salam jaq pelungguh niki takut. Ya, jadi Nabi Muhammad niki Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan salam kepada beliau. Wa yaqulu laka, kemudian Allah tu mengatakan kepadamu. Ya, Allah itu mengatakan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man taba qabla mautihi bisanatin qubilat taubatuhu." Sai-sai tobat setahun saq ndeqman ninggal dunia, diterima tobatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Setahun saq ndeqman wafat. 1 tahun sebelum dia meninggal dunia, kalau dia sempat tobat, kemudian tidak mengulang perbuatan dosanya lagi, ya, taubatnya itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Angkat kirang-kirang tobat niki para jamaah. Nggih. Setahun sebelum kita wafat, kalau kita taubat kepada Allah, tobat niki diterima. Ya, tobat niki diterima. Faqala ya Jibril. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Wahai Jibril, as-sanatu li ummati katsiratun." Muq setahun niki mun bagi umatku ja Jibril, ya ngoneq laloq. Ngoneq laloq. Ya, setahun saq ndeqman ninggal dunia, pun tobat, teterima tobat. Laguq ngoneq laloq niki. Ya, jangan-jangan setelah tobat, dia berdosa lagi. Kan ngono jari? Ya. Pun ndeqman tobat, pun ninggal dunia terus. Ha, muq bau jaq deketan. Ya, ya basan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya belo laloq niki. Ya, mun setahun niki jaq. Ya. Dalam jangka setahun niki, wah, pira kalin tobat, pira kalin gawe maksiat. Jangan-jangan begitu selesai gawe maksiat, ya pun ninggal terus. Nah, ya belo laloq niki ya Jibril. Ya, mun bau jaq deketan. Dendeq belo laloq. Ya. فذهب جبريل عليه السلام ثم رجع فقال. Pergi malaikat Jibril niki melapor kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, bebaraq. Ya, belo laloq. Ya. Kemudian kembali lagi kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala, kemudian malaikat Jibril mengatakan, "Ya Muhammad, ar-Rabbu yuqri'uka salam wa yaqulu laka." Allah menyampaikan salam kepadamu, wahai Muhammad. Ya, wahai baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. "Man taba qabla mautihi bi syahrin qubilat taubatuhu." Oh, mun meno jaq, sai-sai tobat sebulan saq ndeqman wafat, saq ndeqman meninggal dunia, taubatnya niki diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebulan saq ndeqman meninggal dunia, andin pelungguh ndeq duah gawe dosa niki, tobat, kemudian berhenti melakukan dosa. Ya, ndeq sengaja gawe dosa niki. Maka taubatnya ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kira-kira karah pira bulan umur pelungguh niki para jamaah? Ndeq ketaon nggih. Yang penting tuah tobat meno jaq. Nggih, yang penting tuah tobat. Karah setahun jaga, karah 2 tahun jaga. Mun bapak tuan wah pira tahun belinggih niki umur? Araq jaga 70 nggih. Berarti karah 5, ya, karah 5 tahun wah niki. Siap-siap. 5 tahun niki. Hati-hati Bapak. Masih doang dah sebut dedara bebalu. Bahaya niki. Nggih. Faqala ya Jibril. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Jibril, "Asy-syahru li ummati katsirun." Mun sebulan bagi umatku no masih belo niki. Dendeq maq aru malik gawe dosa. Ya, saq ndeq neman tobat pun ninggal dunia. Ini bahaya ni Jibril. Ya, ngoneq laloq niki. Mun bau jaq konteqan malik Jibril. Tulak, tulak malik. Tulak. Ya. Endengan jok Allah Subhanahu wa taala mun bau jaq dendeq ngoneq laloq. Ya, dendeq ngoneq laloq, ngeregaq. Nggih, ngeregaq santer tande kangen umat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Cuman tiang pelungguh niki ndeq tau teregaqan. Ya, tebeng setahun, teregaqan jari sebulan. Ya Allah, teregaqan jari sebulan. Ya minimal setengah ke kan, ngeregaq niki. Ya, lamun tetawaran hargan 100, teregaq 50, araq lah niki. Nggih, niki jaq ngeregaq tetawaran 50, ngeregaq 5.000. Nah, niki, ya Allah. Ya. Maka, Fadzahaba tsumma raja'a. Tulak malak Jibril niki. Ya, melapor kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian kembali lagi kepada Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sengaq bilu laluq sebulan niki jaq. Leq awal bulan taun tobat, bareh leq tengaq bulan taun bedosa bareh. Ndeqman sempat betobat pun ninggal kan bahaya. Ya, mun bau jaq konteqan. Ya, kemudian baliklah malaikat Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Ya Muhammad, ar-Rabbu yuqri'uka salam wa yaqulu laka." Oh, malik nyampean salam Allah Subhanahu wa taala jok pelungguh, wahai Rasulullah. Ya, bahasan malaikat Jibril. Apa salam Allah? "Man taba qabla mautihi bi jum'atin qubilat taubatuhu." Sai-sai tobat seminggu sandeqman ninggal dunia. Seminggu sandeqman ninggal dunia, qubilat taubatuhu. Ya, teterima tobat niki umat niki. Seminggu sandeqman meninggal dunia, sempat dia istighfar. Sempat dia astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Sempat mengakui kesalahannya, mengakui dosanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala, qubilat taubatuhu. Ya, teterima tobat hamba niki, umat niki. Laguq ternyata tetawaran pelungguh malik siq Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala, "Ya Jibril, al-jum'atu li ummati katsiratun." Seminggu untuk umatku niki bilu laluq. Mungkin jelo Sabtu mangkin taun betobat, atau bedosa bareh. Nggih, mun bau jaq konteqan. Ya Allah, ngeregaq malik niki. Ya bilu laluq sengaq umat niki ya girang bedosa. Uliq ngaji leq tengaq jalan saling raos. Kan meno model niki. Ya pun bilu laluq niki. Bilu laluq. Sambit lampaq uliq ngaji niki saling raos niki. Kan dosa doang niki. Ho, bilu laluq niki. Ya, dendeq Rasulullah. Ah, dendeq malaikat Jibril. Bilu laluq seminggu niki. Ya. Mangkin taun betobat umatku istighfar. Laguq selesin betobat mulai noh kumpul. Ya. Dendeq, bilu laluq niki. Mun bau jaq konteqan malik. Ya, konteqan malik. Ya. Ditawarkan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fadzahaba tsumma raja'a. Tulak malik Jibril niki. Ya, ya ngendeng agen saq tekonteqan malik niki. Ya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian balik lagi malaikat Jibril alaihi salam, faqala, "Innallaha ta'ala yuqri'uka salam wa yaqulu lak." Tulak malaikat Jibril niki, "Oh, malik kirim salam Allah Subhanahu wa taala kepada pelungguh, ya Rasulullah." Ya, mengirim salam lagi Allah. Ya, apa kata malaikat Jibril? Ya, apa isi salam Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad? "Man taba min ummati qabla mautihi biyaumin qubilat taubatuhu." Sai-sai tobat sejelo sandeqman meninggal dunia. Sejelo sandeqman meninggal dunia. Tobat niki teterima siq Allah Subhanahu wa taala. Teterima. Ya. Misal bareh kemalem taun pelungguh ajal, pagi niki pelungguh betobat, masih teterima siq Allah Subhanahu wa taala. Andin bareh malem taun ajal tiang pelungguh niki, pagi niki taun pelungguh betobat, masih teterima siq Allah Subhanahu wa taala. Artinya tidak ada kata terlambat. Tetep teterima niki. Laguq apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Ya Jibril, al-yaumu li ummati katsirun." Sejelo niki masih ngoneq niki, ya Jibril. Bareh kadang-kadang naq subuh taun tobat, zuhur taun saling raos bareh. Bilu laluq masih niki. Aran jaq umat niki semaraq ongkat tiang saq baruq niki. Ya, subuh niki taun ngaji sambil lampaq uleq ngaji saling raos. Bilu laluq niki. Mun bau jaq dendeq beng kesempatan gaweq dosa ukuran. Mun wah tobat langsung ninggal dunia meno. Agen saq langsung tama surga. Ya, pemilik Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itulah keinginannya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lamun wah tobat umat niki, ya mun sekiran daraq umur langsung ninggal dunia, agen saq bau langsung tama surga niki. Lamun sejelo laluq jaq, lah masih belo niki. Kelemaq taun tobat, zuhur taun bareh, ya begibah atau apa, ya memaling atau apa ke. Nah, sehingga Fadzahaba tsumma raja'a. Tulak malik malaikat Jibril niki liu telatih. Ndeq nelah malaikat Jibril niki liu telatih. Ndeq, para jamaah. Aran jaq malaikat niki nyerang naq kelep doang tulak. Nggih, mun malaikat jaq pire laloq dunia niki jaq. Nggih, kodeq dunia niki. Ya, kalau dibandingkan dengan malaikat Jibril alaihissalam. Kemudian tulak malik malaikat Jibril niki, faqala innallaha ta'ala yuqri'ukas salam wa yaqulu lak. Kemudian tulak malaikat Jibril niki ngelapor jok Allah Subhanahu wa taala, kemudian kembali lagi kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa kata malaikat Jibril? "Innallaha ta'ala yuqri'ukas salam." Wahai Rasulullah, malik Allah, ya, nyampean salam, kiriman salam jok pelungguh. Apa isi salam Allah niki, para jamaah? Ya, Allah mengatakan kepada Nabi Muhammad, "In kanat hadhihi kathiratun, falau balagat ruhuhu al-hulquma wa lam yumkinhul a'dzar bilisanihi wastaha minni wa nadima biqalbihi, ghafartu lahu wa la ubali." Ya Allah, luar biasa niki para jamaah. Andin, andin, nggih, ruh niki sudah berada di hulqum niki. Ya, tenggorokan niki. Ya. Falau balagat ruhuhu al-hulqum. Ya. Andin ruh niki sudah berada di tenggorokan. Melet kaya tobat niki, umat niki. Nggih, melet kaya tobat umat niki. Laguq wah ndeqn tau muni wah. Nggih. Laguq leq dalem ate masih nyesel, nyesel kelaiq, nyesel kelaiq, nyesel, nyesel, nyesel. Kalau ada penyesalan di dalam hati niki para jamaah, meskipun pelungguh tidak mampu istighfar, aran jaq sakaratul maut niki kan ndeq mampu istighfar. Nggih. Ya, cuman kita bisa membayangkan dalam hati kita menyesal mengerjakan ini. Lamun araq terbayang, terpintas leq aten pelungguh, ya, rasa menyesal, "Ghafartu lahu wa la ubali," kata Allah. Ike ampunin doang. Ndeq ke peduli. Ya. Ya, firman Allah Subhanahu wa taala. Pokon hamba niki mele tobat ke ampunin doang. Ndeq peduli unin. Piran jaq taun ngendeng ampun, ku ampunin doang. Nah, niki para jamaah luar biasa. Beginilah apa rahmat Allah, ya, karunia Allah, kebaikan Allah kepada tiang pelungguh niki. Segera, ya, kita ini bermalas-malasan. Meno kebaikan Allah Subhanahu wa taala. Tinggal kita niki para jamaah. Tinggal kita mau tobat atau tidak. Nah, agen saq dendeq tebahas tentang taubat niki para jamaah, ndeq ketau piran jaga umur, tebaca istighfar juluq mana-mana 100 kali. Langsung amalan niki para jamaah. Langsung amalan. Siap pelungguh istighfar niki? Istighfar, nggih. Ya, wah isin pengajian niki para jamaah, nggih. Istighfar. Mudah-mudahan sepulang kita dari majelis niki, ya, satu pun tidak ada dosa kita yang tersisa. Semuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Laguq dendeq bareh sambil lampaq uleq ngaji niki seleng raos, tulak malik niki. Nggih, dendot, demomot, wah uleq ngaji ni lampaq sambil zikir niki. Nggih. Dendeq. Lima arut istighfar malik. Nggih. Istighfar mana-mana 5 menit niki para jamaah, nggih. Mana-mana 5 menit. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. أستغفر الله العظيم، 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 أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم، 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 أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولمن له حق علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Kita tutup dengan sama-sama membaca doa kafaratul majlis. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما دائما وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشر اللواء نهضة الوطن من الفتن واهدي رجالها على السنن وانصرنهم في العشايا والبكار. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا ناس شفا وعلى الآل الكرام الشرفا وعلى الصحب المصابيح الغرر. أمررت كفا سبحت فيها الحصى وأروت على معاشي ومعادي وعلى ذرياتي وباطني وظاهري. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Insya Allah pengajian siang akan diisi oleh Tuan Guru Haji Abdul Hakim, Tuan Guru Haji Mustamin Hafifi, dan tiang sendiri. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang banat duluan, ya.